السلام عليكم. اليوم غنديرو التتمة ديال concours ديال 2017، تخصص الرياضيات. Soit P égale à anx à la puissance n jusqu'à a1x plus a0, un polynôme à coefficients entiers tel que a i appartient à z et a0 fois an est différent de 0. La question 10, elle est qu'on suppose que P admet une racine R égale à P sur Q tel que P et Q sont premiers entre eux. Alors, P divise A0, A0 divise Q, Q divise AN, ولا AN divise P. Donc, عندنا P de P sur Q هي AN fois P sur Q à la puissance n plus AN moins 1 P sur Q à la puissance n moins 1 tel A1 P sur Q plus A0 تساوي 0. بالنسبة لهذا غنحاولو نضربو في Q à la puissance n. إلا ضربنا في Q à la puissance كلشي غتولي عندنا donc AN P à la puissance n plus AN moins 1 Q à la puissance n moins 1 P à la puissance n moins 1 plus A1, pardon, ici il y a Q P à la puissance n moins 1 حيت غتكون عندي Q à la puissance n, Q à la puissance n moins 1 fois Q à la puissance n، غتبقى لي واحد Q الفوق. هنايا غتولي P Q à la puissance n moins 1 plus A0 Q à la puissance n تساوي 0. Donc من هادو ممكن نستنتج بأن عندي AN fois P à la puissance n تساوي moins هادو، غنعمل، غنرجعو هاد الجهة ونعمل ب Q، moins Q facteur de AN moins 1 plus Q fois plus AN moins 2 Q P à la puissance n moins 2 tel A0 Q à la puissance n moins 1. ومن واحد جهة أخرى غنكتب A0 Q à la puissance n تيساوي، نرجع هذا اللي غنرجع لديك الجهة ونعمل ب P، يعني moins P facteur de AN P à la puissance n moins 1 plus AN moins 1 Q à la puissance Q fois P à la puissance n moins 2 tel A1 Q à la puissance n moins 1. Donc في هذه الحالة غنستنتجو بأن Q divise هذا et P divise هذا عاوتاني. Donc Q divise AN P à la puissance n et P divise A0 Q à la puissance n. Or P مع Q غيكونوا premiers entre eux. Alors نقدروا نقولوا بأن P à la puissance n مع Q تيساوي واحد et P مع Q à la puissance n تيساوي واحد حتى هو، PGCD ديالهم. Donc forcément إلا كان هذا مع هذا premier، يعني أن Q divise AN، Q divise AN. ونفس الشيء بالنسبة للآخر، عندنا P مع Q à la puissance n premier entre eux, donc P divise A0. دابا نشوفو شكون هما الحالات اللي فيهم هاد القضية. Donc بالنسبة للجواب ديالي عندي جوج الاختيارات، كاين A و كاين C. ننتقلو la question 11. On pose alpha égale à cos pi sur 9. On a واش alpha est racine de polynôme 8x à la puissance 3 moins 6x plus 1 ولا alpha est racine de polynôme 8x à la puissance 3 moins 6x moins 1 ولا الاختيار ديال C alpha est un irrationnel ولا alpha est racine de polynôme 6x à la puissance 3 moins 8x moins 1. بالنسبة لهاد la question غنحاولو نديرو linéarisation أو ما يسمى بالإخطاط. قلنا نديرو بصفة عامة cos à la puissance 3x نقدو نكتبو هو، نخدمو Euler exponentielle ix plus exponentielle moins ix sur 2 à la puissance 3. Donc تساوي هي 8 لتحت. هنا exponentielle i 3x plus 3 exponentielle ix plus 3 exponentielle moins ix. المهم راه درت النشر مباشرة، exponentielle moins i 3x. بالنسبة لهذا غنعطينا هي exponentielle 3x plus exponentielle moins i 3x sur 8 plus 3 facteur de exponentielle ix plus exponentielle moins ix sur 8. هذا غيعطيني هي جوج cosinus ديال 3 x على 8، اللي هي cosinus ديال 3 x sur 4 plus 3، حتى هذا نفس الشيء، جوج cosinus ديال x على 8، اللي هي غنختزلو بواحد جوج، غتولي cos ديال x على 4. Donc يكون عندي هي 4 cosinus la puissance 3 x يساوي هي 3 cos ديال x plus cos 3 x. Donc في حالة ديال سميتو pour x égale pi sur 9، يكون عندي هي 4 cos à la puissance 3 ديال pi sur 9 تيساوي هي 3 cos pi sur 9 plus cos ديال 3 pi sur 9. Normalement هاد 3 pi sur 9 هي cos، هادي normalement هي cos ديال pi sur 3 اللي هي un demi، يعني plus un demi. غنضرب في جوج، غتولي هي 8 cos 3 pi sur 9 تتساوي 6 cos pi sur 9 plus 1. غنرجعو لهاد الجهة، moins 6 cos 9 moins 1 تساوي 0. Donc هذا يعني cos pi sur 9 هو الحل ديال هاد l'équation، x à la puissance 3 moins 6 x moins 1 égale à 0. هذه هي l'équation اللي تتحقق، لي يعني هذه l'équation اللي هو اللي فيها cos ديال pi sur 9 هو الحل ديالها. Donc الجواب ديالي بالنسبة لهاد la question كاين B. B هو الحل. بالنسبة لهادو ما يمكنش. غنشوف دابا واش alpha est irrationnel، حيت هذا اللي بقى ما متأكدينش منه. غنحاولو نخدمو ديك الخاصية اللي كاينة في la question 10. عندنا دابا بالنسبة لسميتو 8 x à la puissance 3 moins 6 x moins 1، يعني ال cos ديال pi sur 9 هو حل ديالها. غنفترضو بأنه rationnel، نفترضو rationnel، يعني هذا غيتكتب على p sur q tel que p q خصو يعطينا واحد، p مع q غتفهم appartient à Z fois N étoile. Donc في هذه الحالة إلا خدمنا الخاصية اللي فات، يعني أن q خاصو يقسم، donc q divise a n اللي هو 8 et p divise moins 1. Donc في هذه الحالة عندي p appartient Z، يعني p غيعطينا يا إما moins 1 يا إما 1، واحد في هادو. Donc مادام تيقسم سميتو يا إما moins 1 يا إما 1. بالنسبة ل q divise 8، عندي q divise 8، donc q égale à 2 ولا 4 ولا 1 ولا 8، هادشي اللي يقدر يعطيني. Donc في هاد الحالة غنلقاو بأن p sur q يعني غينتمي يا إما moins 1 sur 2 ولا moins 1، moins 1 sur 4، moins 1 sur 8، 1 sur 2، 1 sur 4، 1 ولا 1 sur 8. بالنسبة لهاد الحلول اللي لقينا، إلا جربناهم كلهم ما لقاو حتى واحد تيحقق ديك المعادلة. Donc يعني ما يمكنش يكون rationnel، donc irrationnel، يعني الجواب C حتى هو صحيح. ننتقلوا l'exercice 5. On considère l'ensemble E égale La matrice اللي فيها في les éléments ديالها A tel que A appartient à R étoile. On note phi la multiplication dans M2 de R. Il existe au moins un élément de U inversible dans M2 de R phi. يعني il existe au moins un élément de U inversible dans M2 de R phi. بالنسبة لهذا le choix الأول غيكون غلط. علاش؟ حيت أصلا إلا كان inversible dans M جوج de R phi خص تكون عندنا déterminant ديالو تخالف zéro، وبالنسبة لهذا نحسبو déterminant غنلقاو zéro. يعني نحسبو déterminant ديال A A A A هي A اللي هي normalement c'est A carré moins A carré اللي هي zéro. Donc ميمكنش يكون هذا inversible في هذا l'ensemble M deux de R phi، حيت l'élément neutre ديالها هو داك identité غنخدمو déterminant، donc ميمكنش يكون عندنا هاد الجواب. بالنسبة ل B 1 0 0 1 est un élément neutre de E phi. اصلا هاد لا ما تينتميش لهادي، حيت عندنا هنايا 1 0 0، حيت الا كان عندنا 1 خص يكون هنايا 1 وهنايا حتى هنايا 1، donc A و B حتى واحد فيهم ما صحيح. 1 sur 2 المهم l'élément هذا يخص l'élément neutre de E fois phi. نجربوه، عندنا نديرو A A A fois 1 demi 1 demi 1 demi هي normalement ندير هذا fois هذا اللي هي A sur 2 plus A sur 2، نفس الشيء حتى الاخر A sur 2 plus A sur 2 A sur 2 plus A sur 2 A sur 2 plus A sur 2 هي A A A A. Donc عطاتني هذا نيت نفس الشيء، donc هذا هو l'élément neutre ديالها. نفس الشيء الا جربنا à gauche غنلقاو نفس النتيجة. Donc C est vrai. نشوفو D. U phi est un groupe commutatif. نشوفو نفيريفيو les éléments ديالها. عندنا l'élément neutre، كاين l'élément neutre اللي هو un demi، هذا اللي حسبنا قبل. L'élément symétrique، شوفوا l'élément symétrique خصنا نحسبوه، نديرو A A A، نديرو نسميوه حتى هو غيكون الا كان غيكون داخل ديال سميتو، غنعطيوه مثلا B B B غيساوي normalement هي un demi un demi un demi un demi. نشوفوها واش كاين. Donc غتعطيني هي deux A B، في الحساب غتعطيني deux A B deux A B deux A B اللي هي un demi un demi. في هاد الحالة غيكون عندي deux A B تيساوي واحد على جوج، يعني B تيساوي واحد على ربعة A. Donc هذا هو l'inverse ديالو، حيت A appartient à R étoile، يعني عنده l'élément symétrique. L'associativité elle est associative، علاش؟ حيت اصلا كاينه l'associativité في M 2 de R، donc elle est associative في هذا. Donc U phi c'est un groupe. Donc الاجوبه ديالنا هما C و D. نمشيو l'exercice 6. Donne le plan complexe muni d'un repère orthonormé direct OUUV. On considère la transformation sigma qui a chaque point M de Z associé le point M prime de Z prime tel que Z prime égale moins 3Z bar plus 4 moins 2Z. Question 13. Sigma est alors le composé d'une symétrie axiale et d'une homothétie, ou d'une symétrie axiale et d'une rotation, d'une translation et d'une symétrie axiale, d'une translation et d'une rotation. نشوفوا السيجما واش composé ديال سميتو. Donc بالنسبة ل question 13 عندي sigma de Z تساوي هي moins 3 Z barre plus 4 moins 2 i. بالنسبة ديالي غنوضع واحد f de z هي moins 3 z plus 4 moins 2 i، ونوضع مثلا g de z هو z barre. Normalement هذا symétrie. علاش؟ غنشرحوه. مثلا عندنا هكا، مثلا عندنا واحد l'élément هنايا A، يعني le symétrie ديالو بالنسبة l'axe يكون هنايا عندهم اللي هو B، عندهم même يعني même partie réelle، ولكن هادي تيكون متعاكسين بالنسبة ل partie imaginaire. Donc هادي هي نيت la symétrie axiale. نمشيو لهذا، عندي f de z تساوي سميتو، يعني باين بلي غيكون homothétie، حيت عندنا هذا moins 3 appartient à R moins 0 0 1. Donc هذا تسميوه l'homothétie. في هذه الحالة غنشوفو سميتو هذا ال rapport ديالو، نشوفو زعما le centre ديالو. غنديرو f de oméga تساوي اوميغا ونقلبو على le centre. يعطينا اوميغا تساوي moins 3 oméga plus 4 moins 2 i، يعني أن 4 اوميغا تساوي 4 moins 2 i، يعني اوميغا تساوي 1 moins i sur 2. Donc بالنسبة للجواب ديالنا غيكون هو A. نمشيو la question 14. Soit C le cercle de centre i moins 1 et de rayon 1, et soit sigma de C égale à C'. Alors, C' est le cercle de centre J de 7 moins 2i et de rayon 3. C' est le cercle de centre J de 7 plus 4i et de rayon 3. C' est le cercle de centre 7 moins 2i qui passe par le point A de 7 plus i. C' est le cercle de centre G de 7 moins 4i et qui est tangent à l'axe des abscisses. نشوفو غنفيريفيو هادو. بالنسبة ل C prime غنحاولو نحسبو le centre ديالها، يعني le centre ديالها غيكون J تيساوي normalement sigma de i، اللي هي غنعوضوها، وعندنا sigma de z تساوي هي moins 3 z prime z barre plus 4 moins 2 i. بالنسبة لهذا غنعوضوه، غيعطينا هي moins 3 fois moins 1 barre plus 4 moins 2 i. Normalement غتولي هي 7 plus 4، هي 3 plus 4 اللي هي 7 moins 2 i. المهم لقينا J، يعني z J، فهذا donc z J تيساوي هادي. بقى لنا دابا le rayon، عندنا M prime appartient C équivalent G de M prime تيساوي هي z prime moins z J، اللي هي normalement هي moins 3 z barre plus 4 moins 2 i، غندير ناقص هذا هي moins 7 plus 2 i، غنختزل ب 2 i غيمشي بحالو، غتولي هي هنا moins 3، هي moins 3 z barre moins 3، اللي هي normalement إلا عملت بناقص 3 غتخرج غتولي 3 z barre plus 1، نقد نكتبها هي 3 z plus 1 اللي هي 3 i M، حيت هذا هو i M، 3 i M اللي تتساوي normalement 3، حيت i M تيساوي 1، حيت le rayon ديالها تيساوي 1. Donc الجواب ديالي هو A في هاد الجوج الاولين. نفيريفيو هادو بالنسبة للثاني، بالنسبة ل D راه غلط. علاش؟ حيت le centre هو 7 moins 2 i، donc ما يمكنش كاع نشوف هذا. بقى ليا C نشوف واش صحيح ولا لا. يعني le cercle de centre J de 7 moins 2 i هادي صحيحه، نشوفو واش تيمر من le point A، يعني واش le point A appartient à C prime. غير باش نعرف واش appartient à C prime غنحسب G A اللي هي z A moins z J، اللي هي normalement 7 plus i moins 7 moins 2 i، اللي هي إلا حسبتها هي module de 3 i اللي هي 3. Donc il appartient، حيت عندنا تيساوي. Le rayon. Donc C صحيح. ننتقلو l'exercice 7. On donne trois points A, B et M. On considère les points M milieu de AM et P milieu de BM. بالنسبة لهاد سميتو غنديرو بحال نديرو مثلث هو AMB. بالنسبة le point M milieu ديال AM ها هو، و P milieu ديال BM. La question 15. On a alors N est l'image de M par l'homothétie de centre A et de rapport 1 demi. يعني N image de M par l'homothétie de centre A et de rapport 1 demi. نشوفوا الا كان سميتو هادي vrai. نشوفوا واش في هاد الحالة الا كانت يعني هادي N l'image ديالو par l'homothétie de centre A de rapport un demi، خاص يكون عندنا AM كيساوي normalement 1/2 AM. هادي صحيحة حيت هذا المنتصف ديالو، AM تيساوي 1/2 ديال AM. Donc الجواب الأول صحيح. N est l'image de M par l'homothétie de centre A et de rapport 2. N l'image ديال M par l'homothétie de centre، يعني خص نلقى AM تتساوي جوج، يعني هذا غلط، يعني خصها تكون تتساوي جوج AM، وحنا اصلا لقينا un demi، donc هذا غلط. P est l'image de N par la translation du vecteur 1 demi AP. يعني P est l'image de N par la translation du vecteur AB. P l'image ديال N، يعني في هذه الحالة إلا كان سميتو ال vecteur AB، يعني خصني نلقى NP تيساوي 1 demi AB. هذه هي ال résultat اللي خصني نلقى. Donc في هذه الحالة غنشوفو واش صحيحة. صحيحة، علاش؟ حيت عندنا هنايا هذا un demi التوازي، إلا خدمنا طاليس غنلقاو بأن NP تيساوي un demi AB، حيت هذا يولي النص ديال هذا إلا خدمنا طاليس. Donc إلا درنا المتجهات وعندنا نفس الاتجاه، يعني نفس المنحى، donc غيولي عندنا NP égal un demi AB، يعني أن C حتى هي صحيحة. شوفوا l'exercice 8. Dans l'espace euclidien orienté R3, on considère un tétraèdre ABCD. Question 16, l'ensemble des points M tels que 3MA, la norme de 3MA plus 2MB égale à 2MC plus 3MD. A est un singleton, B est une droite, C est un plan, ولا D est une sphère. نشوفوا واش من حالة هاد l'ensemble des points، واش هما هادو. Donc بالنسبة لهذا غنعتبر واحد G هو ال barycentre ديال واحد ال point A 3 B جوج، وهنايا نعتبر H هو ال barycentre ديال C جوج و D 3. Donc في هاد الحالة غتولي هاد 3 MA plus 2 MB غتولي هي 5 MG comme deux تتساوي هي 5 MH. في هاد الحالة يعني MG، يعني comme MG تتساوي هي MH. Normalement كان خدامين في R2، يعني le plan غنلقاو مثلا هنايا G و H، هما يكون الواسط ديال هاد القطعة، ولكن في هاد الحالة يعني غيكون le plan اللي هو perpendiculaire à GH. Donc l'ensemble des solutions est un plan. Donc في هاد الحالة الجواب ديالي هو C est un plan. نمشيو la question 17، نقراو بعدا l'énoncé. On suppose que l'espace Que l'espace muni d'un repère orthonormé et on considère le plan P d'équation x plus y plus z égale à 3. La droite D1, x égale à 1 moins 2i, moins y égale à 1 plus t, z égale à t plus 2 plus t, يعني représentation paramétrique. وعندنا عاوتاني la droite P D2, x moins y égale à 0, 2x plus z égale à 1. بالنسبة la question 17, قال لك on a alors la droite D2 passe par le point de coordonnées 0, 0, 1 et de vecteur directeur de coordonnées 1, 1, moins 2. La droite D2 passe par les points de coordonnées 1, 1, moins 1, 2, 2, 3. Les deux droites sont non coplanaires. المهم les conditions ديالو. Les deux droites sont non coplanaires مع دوك les conditions جوج. بالنسبة la première غنديرو représentation paramétrique. عندنا x moins y, x تساوي y, 2x plus z تساوي 1. Donc غيولي عندي x égale à t. إلا عطيت x تساوي t غيكون عندي x تساوي t, y تساوي t و z غيساوي واحد moins 2x اللي هي واحد moins 2t avec t appartient à R. في هاد الحالة هذا هو la représentation paramétrique. يعني ال vecteur directeur غتكون 1 1 moins 2، يعني ال vecteur directeur غتكون هي واحد واحد ناقص جوج. بالنسبة ل 0 0 moins 1 واش تنتمي 0 0 1، يعني إلا عوضت هنايا t ب 0 غتولي هي 0 0 وهنايا 1. Donc la première ولا la première réponse صحيحة. تشوفوا d'autres cas. بالنسبة la droite D2 passe par les points de coordonnées 1 1 moins 1 2 2 3. شوفوا واش تيفيريفيو. بالنسبة الأولى إلا عوضتها يعني نعطي ال x يساوي واحد، نعطيه واحد واحد غيولي هنايا واحد ناقص جوج اللي هي moins 1، donc صحيحة الأولى. بالنسبة للثانية نعطيوه جوج جوج جوج، يعني المهم t غيساوي جوج جوج جوج، هنايا 1 moins 4 يعني جوج fois جوج اللي هي moins 3، donc ما صحيحاش الثانية حيت عندنا هنايا 3. نمشيو C. Les deux droites sont non coplanaires و D1 parallèle à P et D2 parallèle à P. بالنسبة لل vecteur directeur ديال vecteur directeur ديال P هو 1 1، مثلا مكتوبة هي n de 1 1 1. هذا هو vecteur ماشي directeur normal، vecteur normal de P. نشوفو les vecteurs directeurs ديال D1 نسميوه مثلا E1، غنلقاو هي moins 2 1 1. بالنسبة لل vecteur directeur ديال D2 هي E2 اللي هي حسبناها أصلا واحد واحد ولا V واحد واحد moins 2. Donc on a n E1 غتعطينا هي moins 2، هي moins 2 fois 1 moins 2 1 1 plus 1 1 plus 1 1 تساوي 0، و n fois V تساوي 1 fois 1 fois 1 1 fois 1 plus 1، يعني 1 fois 1 هي 1 moins 2 هي moins 2 تتساوي 0. في هذه الحالة تلقاو بأن les deux vecteurs غيكونو perpendiculaires à n. مادام perpendiculaires à n يعني غيكونو parallèles، يعني داك D1 ديالنا و D2 غيكونو parallèles à P. Donc D1 parallèle à P et D2 غيكون تا هو parallèle à P، حيت ال vecteur normal ديالو perpendiculaire vecteur directeur ديال D1 و D2. بالنسبة للقضية ديال coplanaire خاص تكون يعني يكون D1 و D2 في نفس المستوى. باش يكون في نفس المستوى يا اما يكون D1 و D2 متوازيين يعني parallèles، ولا يكونوا sécantes متقاطعين. Donc في هذه الحالة غنشوفو بعدا بالنسبة لهذا. ال vecteur directeur ديالو هي moins 2 1 1، وال vecteur directeur ديال D جوج غتكون هي 1 1 moins 2. عندنا هنايا بالنسبة لهاد les deux vecteurs، ils ne sont pas colinéaires، ما حدهم ماشي vecteurs colinéaires، يعني ما عندهمش même vecteur directeur، donc ما غيكونوش parallèles. Donc puisque يعني ما كاينش شي élément tel que u égal lambda fois v، يعني باش يكونوا colinéaires ما كاينش هذا، يعني quel que soit lambda appartient à R، U différent de lambda V، donc D1 et D2 ne sont pas parallèles حيت ما عندهمش même vecteur directeur، ne sont pas parallèles. دابا بقات واحد الحالة، نشوفو واش 50. إلا كانو 50 راه coplanaires، إلا ما كانوش 50 راه ماشي coplanaires. Donc عندنا غنحاولو نحلو هاد سميتو، يعني بلاصة x غنوضعو t، يعني هنايا نقدرو نديرو t égal 1 moins deux t، وهنايا t تتساوي 1 plus t، و 1 moins deux t تتساوي 2 plus t. بلا ما نكمل كاع الحل ديال هادي، لقيت هنا t تتساوي 1 زائد t، هادي بوحدها غتعطيني 0 تتساوي 1، donc كاين تناقض، يعني ما يمكنش يكونوا متقاطعين. في هاد الحالة ils ne sont pas colinéaires. Donc كيما شفنا، la proposition A est vraie. دابا غنشوفو الاخرين ما بين هاد الجوج اللي قلنا، يعني هاد ال C غتكون صحيحة حيت هي عندنا اصلا déjà D1 parallèle à P و D2 parallèle à P، وهادو ne sont pas coplanaires، donc هادي صحيحة. دابا ننتقلو l'exercice 9. Dans un espace probabilisé oméga TP, on considère deux événements A et B. بالنسبة la question 18, on suppose que P de A égale à 1 sur 5 et P de A union B égale à 1 sur 2. Alors, si les deux événements sont incompatibles, alors P de B égale à 1 sur 10. ولا si les deux événements sont indépendants, alors P de B égale à 3 sur 8. Si A ne peut pas être réalisé que si l'événement B est réalisé, alors P de B égale à 1 demi. Si B est réalisé, alors A est aussi réalisé. دابا نشوفوا شكون هما les propositions qui sont vraies في هاد la question. بالنسبة للحالة الأولى، فاش نقولوا ils ne sont pas incompatibles، يعني la probabilité de l'intersection ديال A و B تتساوي zéro، يعني في هاد الحالة، يعني ولا l'intersection ديال A و B تساوي l'ensemble vide، لا يعطينا probabilité égale zéro. في هاد الحالة P de A inter B غتعطينا zéro، وحنا تنعرفو بأن P de A union B تساوي هي في هاد الحالة هي P de A plus P de B. Donc إلا بغيت نحسب P de B، غتعطيني هي P de A union B moins P de A، اللي هي 1 demi moins 1 sur 5، كتساوي هي إلا حسبتها هي 5 moins 2 sur 10، اللي هي 3 sur 10. Donc بالنسبة la proposition الأولى ما صحيحاش، فيها 1 على 10، donc وحنا 3 على 10 اللي لقينا، يعني ما صحيحاش. ننتقل دابا لل proposition الثانية: si deux événements sont indépendants، alors P de B égale 3 sur 8. حنايا عندنا هاد العلاقة P de A union B كتساوي هي P de A plus P de B moins P de A inter B، وعندنا مادام هما indépendants غتكون عندي اي P de A inter B غيساوي هي P de A fois P de B، يعني في الحالة ديال فاش يكونوا indépendants، يعني عندي الحق باش نكتب هاد la relation. Donc غتعطيني P de A union B هي P de A plus P de B moins produit، يعني P de A fois P de B. في هاد الحالة غنرجع P de A لهاد الجهة، يعني P de A union B moins P de A تتساوي، وهذا اللي بقى غنحاول نعملو هي P de B facteur de 1 moins P de A. Donc غيعطيني P de B هي P de A union B moins P de A sur 1 moins P de A، اللي هي normalement هنايا لقينا هي. 1/2 ناقص 1/5 sur 1 ناقص 1/5. Donc بالنسبة les calculs، يعطيني الفوق هي 3/10 اللي لقينا قبل، والتحت غيعطيني 4/5. Donc je peux faire هي 3/10 fois 5/4، اللي هي normalement إلا اختزلت بواحد 5 هنايا مع 10 غتبقى ليا 3/8. Donc la proposition B est vraie. Donc يمكن ليا نكوشي هاد B حيت صحيحة. دابا نشوفو les deux propositions اللي بقاو. عندي si A ne peut pas être réalisé que si l'événement B est réalisé، alors P de B égale à 1/2. بالنسبة لهادي، يعني المهم elle est simple، تيقول لك si A ne peut pas être réalisé que si l'événement B est réalisé، يعني هذا ما تيكونش محقق غير الا كان B محقق، بمعنى ان A inclus dans B. يعني فاش يتفيريفيا هذا عاد، يعني الا كان فيريفيا هذا غيكون وهذا الداخل ديالها، حتى هذا غيتفيريفيا. Donc في هذه الحالة غيولي عندي A union B تساوي B، donc P de A union B هي P de B، وفي هذه الحالة P de B غتكون هي normalement القيمة ديالها هي 1/2. Donc هاد ال proposition elle est vraie. قالتنا si B réalisé، alors A est aussi réalisé. بالنسبة لهادي ما كاينينش عندنا شي معطيات نيت يعني اللي تيبينو بأن إلا تغياليزا هذا غيتغياليزا هذا. Donc si B réalisé، alors A est aussi réalisé، يعني خص يكون عندنا شي حاجة اللي تبين، يعني خص يعطيونا على الأقل P de B تساوي 1/2 بحال هادي اللي كاينة قبل. Donc ميمكنناش نكوشيوها. ننتقلو l'exercice 10. Dans un concours، la liste d'attente est constituée de n candidats، tel que le nombre غيكون كبر أو يساوي 4، ordonnés suivant l'ordre du mérite. Deux amis se trouvent dans cette liste. يعني واحد جوج صديقين كاينين في هاد la liste. On considère les deux événements A، les deux amis soient situés l'un après l'autre. بالنسبة ل B، les deux amis soient séparés par un troisième candidat. يعني نحاول نشرح la situation. بالنسبة ل situation A، يعني مثلا عندي مثلا candidat x1، x2، x3 تال xn. هادوك les deux amis يعني تيكونوا متابعين، يا اما يكونوا هنايا نيت بحال هكا، ولا يكونوا هكا، ولا يكونوا اللي موراهم، يعني متابعين. بالنسبة ل B، هذه الحالة ديال A. بالنسبة ل B ندير عاوتاني x1، x2، x3 تال xn. Donc في هذه الحالة يا اما يكون هكا حيت تيكون بيناتهم واحد، ولا يكون مثلا تال x3 تال x5 وهكذا. المهم نشوفو la question 19، نشوفو شنو مطلوب منا. قال لك la probabilité de P de A est، يعني هاد الاختيارات غنحاولو نحسبو la probabilité de P de A ونحاولو نعرفو شكون هي القيمة اللي صحيحة. بالنسبة ل اوميغا، نعتبرو اوميغا هي le choix ديال جوج parmi n، le choix ديال جوج، choix de deux candidats. سمعوا مثلا هذا غير مثال candidats parmi n، يعني هذوك جوج، حيت حنا اصلا غنديرو بحال قلتي غنسحبو جوج من اصل n. بالنسبه يعني كاردينال ديال اوميغا يعطيني هي ال combinaison ديال جوج de deux parmi n، اللي هي normalement n facteur de n moins 1 sur 2. بقى لنا بالنسبه ل A، cardinal ديال A. cardinal ديال A ملي تشوفو هنايا واحد تيكون هنا، هادي هي الحالة الأولى، الثانية، الثالثة، غنلقاو فيه هي n moins 1. نعطي غير مثال ديال 3، نفترضو 3، عندنا 3 ديال les candidats، يكون هكا ولا هكا، يعني 3 ناقص 1 اللي هي جوج، أصلا عندنا جوج الحالات. Donc P de A غتعطيني هي n moins 1 sur n facteur de n moins 1 sur 2. Donc في هاد الحالة غتعطيني هي جوج على n، غنختزل بهذا وهذا تطلع جوج الفوق غتولي جوج على n. Donc بالنسبة للجواب ديالي هو B. نشوفو عاوتاني la question 20. حتى هنا عندنا cardinal déjà ديال اوميغا هي n facteur de n moins 1 sur 2. بقى لنا كاردينال ديال B. بالنسبة للكاردينال ديال B، كما تشوفوا هنايا تتنقز واحد. بالنسبة للاول، يعني المهم بالنسبة للاول راه باين، يعني ناخذ جوج هنايا، جوج جوج جوج، donc غيتنقص لي من اصل n واحد. بالنسبة للاخر غنقص جوج. ناخذ مثال ديال خمسة، عندي بالنسبة لهذا يا إما ياخذ هذا، بالنسبة لهذا ياخذ هذا، بالنسبة لهذا ياخذ هذا. يعني إلا كان صاحبو هنايا غيكون الآخر هنا، إلا كان هذا غيكون هذا، ولا هذا غيكون هنايا. أما إلا كان في الآخر راه ميمكنش، خصو يكون الآخر في يعني ما قبل الأخير، ما قبل الأخير. Donc في هذه الحالة غيكون عندنا يعني n moins deux هي 5 moins deux، donc غندير n moins deux normalement. Donc يعني P de B غتعطيني هي n moins deux sur n facteur de n moins 1 sur deux. في هذه الحالة غطلع جوج الفوق، غتولي هي جوج facteur de n moins deux sur n facteur de n moins 1. Donc le choix اللي عندنا هو le choix C، هو اللي صحيح.